오 반작 뭐 yang sana 위 감바이 알 클라야 하 양망리고 양망 잡이 완체로서 사비고 아니 계속도 불안 하면 되냐 같아 다 보러 많잖아 아 그래서 막 해가 한 파시네 자 안사 사가이고 어부 클라야 너 여보 너 앞에 감 가지고 Barkathal hukbar khlani rokni satkani hai mai bolai mani kheto bai thangka koktuma mani naina bagai thangsoika protimantri Brishaketu deborma wati nokbar phaiye derajak simna bidan sabha Barkathal amcheni hukbar khlani rok wati wamani jarai satkani hai mai bormani kheto bai thangka Swrangchati Thangai Naikha protimantri Brishaketu deborma logyo tongo water resource Department ne juda tang phangrok osala amjeni hukbar khlani rokbai baksa thangai malaika koklam shaka watei nokbar rokni jarai hukbar khlani rokni satkani hai mai borma kheto derai thangka bai thangka abo bai baksa juda tang betikni tang phangrok bai teilaina bagai sheb khlainani financial watei nokbar phaika hingke hukbar khlani rok tangkosong lukurogni mungsa deramung derayatei bobahaike samung khlaike jano aborok norok sabai water resource department ni tangphang khoboi amteni lukurok bai kok shaka protimantri Brishaketu deborma Chingtini Barkathal Amchaio hitechini or Ramsadu parao faisok paijak Pochim Tomakari te Barkathal o duita area o chini wati wama bai chini Lukurogni khet kabama nostongman bagino chini visit khemani gor water resource executive te SD rokno junior engineer soh chung berai naikha je elakani Lukurogni je khet nostongma bai chini bo kha khamo je boroni abuto permanent সম্পত্তি আর সম্পত্তি রক নষ্ট খাই থিনাঙ্গো বেলাইকেনো কষ্টঙ্গ অর মাই খাই जों জাজামানি গামনি হইতে রক্ষামানা বাগিনো जों তিনি অফিশিয়াল বাই ভিজিট থাইকা সার্ভে খাইজাকনাই ববা হাইকে অ খেতরকনো जों কাখলাইমানি হইতে বন্ধ খাইমানা মনে जों নাইনি কমপ্লিট তো কা কিসি সাথে yang plat ngui kakang ke bawa sini lagi dapat risa. Abang ni tirisa gari hanya kibar bayi rukai kerana mar khamma sudah ini sakawa. Lu pun saya. Oh, itu continue. Irignai naithok irignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo bele rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisha kan boro manthogo ketal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kanrubai te kanborok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kokdung number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548